ka pupunta? No. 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 Dilan. Dilan, oh. Beo. Dilan. Dito dito. Kaya mo lang siya dyan. Dilan, oh. Look at mama. Wow. Kaya mo siya. Baka malaglag pa ba mo? Oo, Oh, dun, dun. Dun. Yeah, where you going? Where you going? Wow, mama, mama, peekaboo. Saan ka pupunta? Ay, si Papa, oo. Saan ka pupunta? Oh. Saan? Sige, oh. Gayaan mo siya, be. Oo, mo siya. Yeah! Ikaw, ah. Dila, no? Wow! Ano yan? Flower? Leaves. Where's the leaves? Ano daw yan? The leaves. May dagta na, may dagta. What's that? What's that? Ano daw yan? Leaves? Saan yan? Anong gagawin mo? Dailan. Saan lalagay? Ito malaki. Ito malaki yung... Ito malaki yung dilim mo. Oh? Ay, wala yung lips na ko. Ayun. Get mo daw, get mo daw. Get mo daw yun. Get the lips. Ayun lips, oh, doon. Ito, oh. Dilan ito, oh. Watch ito, oh. Asan na daw? Ayun, no. Get mo daw yun, no? Ano to? Ay, ka dito, dali. Get mo daw yun, dali. Get mo daw, dali. Where's the lips? Jump. Siglaw. Hey. Hop, dirty. Oh, wag yan, ha. Don't eat. Don't eat. Saan lalagay yan? Saan? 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 Okay. Sige nga, kung anong gagawin mo, oh. Saan? Ano yan, Dilan? Ano yan? Gagawin mo? Ah. Mama, hello. Bawal sa grass. Bawal. Bawal sa grass. Bawal. Hindi ka tuloy. Sagalitan ka yung... Sige, hayaan mo lang siya saglit lang. Hayaan mo lang siya para ma-practice niya yung akit-akit niya. Pabayaan mo lang, saglit lang naman. Ay, ako rin naapak din eh. Wow, asan ka? Oh. Dilan! Oh. Bye-bye! May kuryente dyan. Laki. Bye-bye! Doon tayo. Doon. Oh. Hayaan mo siya, tingnan mo. No? No. O, saan ikaw? Saan? Oh. Saan na naman? Over sa gilid. Ay, sus. Diyan ka nga pupunta eh. Doon. Saan ikaw? Iya. Dun sa kabila. Wow. Saan ka? Ilan? Ilan, no? Ilan? Ooh, saan ka pupunta? Ha? Namamaga pa yung mata mo. Umaga? Oo, kakaiyak kanina. 30 minutes pa lang. Umiyak ito eh. Sleep ka na dyan, dali na. Oh. Jump. Uy, nasa ng Jump! moon. Dilan, nasaan yung moon? Nasaan yung moon? Dilan, saan yung moon? Where's the moon? Ayun! Nasaan yung moon? Asaan? Moon! Ito lang. Where's the moon? Uy. Ay, dyan! Ang sarap ng hangin pag ganito. No.
Where's the tree? Where's the tree? Tree? Asan na yung mga birds? Dylan. Where's the flower? Where's the flower? Where's the flower? Sagap. Flower. Ayaw mo siya, hawakan niya. Where's the tree? Where's the tree? Where's the tree? Nasaan ang tree? Ito? Ito? Nasaan? Uy! Nasaan na? Wala! Ah! Ano daw yun? Hop, don't eat ha, don't eat. Ano daw yan, Dylan? What's that? Stone. Ano nalagay? Oh! Put inside? Dylan. Wow. What's that? Anong gagawin mo? Don't eat. Don't eat ha, don't eat. What's that? Ano yan? Oh, saan mo lalagay yan? Saan? Put inside? Stone? Oh, ayan oh, parang hindi na siya masyadong malikot. Don't eat ha, don't eat. Opo. Yay! Oh, saan? Huwag ka dyan, huwag ka dyan. No. Iyan mo siya saglit lang naman. No, ayun, maano din eh. Ano yan? Hangin, ang sarap. Iyan mo siya. What's that? Stone. Uy! Galing na! Yay! Wow! Ano yan? Matusok mata mo dyan. Oh! Oopsie! Ang siya hawakan niya. Ano yan? Ano daw yan? Stone. Don't eat. Tugs! Ano daw yun? Pupurit back anak. Purit back. Dylan. Oh. Dylan. O, saan mo lalagay? Ano siya kung anong gagawin mo? Oh, don't eat ha, don't Anong eat. gagawin mo dyan? Don't eat. Oh, dirty. Dirty. O, dirty na, dirty. Nana. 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 Come on. Ay! Chili. Ano yan? Give mama. Dali na. Keep. Give mama daw. Give. Uy. Give mama. Nasaan ang flower? Nasaan ang flower daw? Give mama. Give. Oh, give mama. that? Dali na, give mama daw. What's that? Picture mo kami, nako. Give mama. Dali daw, give mama yan. What's that stone? Give. Give. Okay, Papa, give. Give. Give, Papa. Give. O, sa akin bigay mo. Give, mama. Yung kay mama na, no? Dylan. Ito, mga ka dyan. Nakaupo pa. Oh. Oo. Nag-anuhan na sa gilid. Ano ba kainin mo? Diyan kasi kung may kanto dyan, dito tayo. Go. Ayan, ito. O, give mama. Dylan. Give. Dylan, give si mama. Give daw yan. Dylan, give. Dali na. Give mama. Give. Dali na. Ay! Ayaw mo siya. Sundan mo lang. Give.
Dali, dali, dali. Ito naman, ito. Wow, very good. Yeah! Eh naman, dali. Oh, give, Papa, give. Give, Papa, give. Ganun ka kasi, oh. Give. Yeah. Ito, Dylan, oh. Oh, dito. Oh, give, Papa, give. Give, Papa. Give kay Papa, give. Give. Hello. Join. 5 na 5. Ito pa, give. Give, Papa. Give kay Papa, dali. Very good, Uy. Oh. Again, give. Give the stone. Hey. Uy, galing nga. Oh, last one. Oh, give Papa. Oh, give kay Papa. Finish. Yan. Yay. Oh. Yeah. Ay, nahulog. Oh. Oh, put here. Yay. Oh, again. Uy. Oh. Put here. Uy. Yay. Yay. Uy, may maliit pa? May maliit. Uy. Very good. Okay, Papa naman. Doon, give kay Papa. Give na kay Papa yan, dali na. Give kay Papa. Ito po. Ilan oh? Ayun pa. Ito pa dali. Ito pa oh. Uy, ilan oh? Ilan oh? Shh. Uy. Ilan? Oh, I know. No. No? Wala na. Ay, Kasi bangot naman. Wala nang stone. Jowa. Ilan? Where's the stone? Wow. Uy, airplane. Nasaan ang Uy, airplane? ano daw yun? Nasaan ang airplane? Ayun oh. Ayun. Ayun ang airplane. Ayun. Ayun sa taas. Ayun oh. Hello. Where's the airplane? Airplane. Where's the airplane? Ayun. Ang airplane. Where's the airplane? Nasaan ang airplane? O, give kuya, give. Give the stone. Akit ka dun, dali. Akit ka dun. Give the stone. Wala na. No more. Ayan na. Uy. Give the stone. Ay, si kuya, yun na. Ito, no? Gumaya siya, akit din siya eh. Ayun oh. Hindi ka makaakyat eh. Uy, ito. No. Kaya mo siya, ginagaya niya eh. Hindi naman makaakyat. Sige lang, tingnan mo makikipaglaro siya. Sige na, pabayaan mo. Kuya. Give kuya the stone. Give mo kay kuya. Where's the stone? Get the stone. Uy, malaglag ka dyan. Mataas yan. Hop. Huwag yun na. Yeah. Inom tayo Ayun na yung tubig, stone. dali, inom tayo tubig. Ayun na yung stone, no? Oh. Tara, kukuhanin mo yung gatas mo muna. Gatas ka, dali. Milk time. Milk. Milk. Gutom ka? Alas 2 ka pa nag-milk eh. May mata mo na mamaga kakaiyak Hindi eh. mo ba yung aso? Kaya nga eh. Ito ang aso. Nakatingin lang doon. Milk? What's that? Milk?
Milk. Beo. Anong oras sa bala sa is? Wala man lang ako ano-ano. Milk, milk, milk. Uy! Gutom yan. Dilan, likot. Dilan. Dilan malikot. Magdede. Oo. Stand up dito lang eh. Huwag na makalikulit. Ay! Ang likot. Oh, saka lang pupunta. Dito lang. Dilan ha. Ubusin mo muna yan. Ubusin mo. Ubusin mo yan. Ay! Tsaka pupunta. Ubusin mo muna yan kasi. Dito lang. Atut! Asan daw yung moon? Where's the moon? Iya. Stand up? Ayun, yung banjaw. What's that? Where's the moon daw? Asan daw dilan yung moon? Star. Asan ang star? Where's the star? Where's the star? Asan ang star? Mahaba tulog niyan eh. Asan ang star? 2 hours, mahigit. Wow! Ingay. Oo. Huwag ka nga dyan, malalaglag ka nga, di ba? Hoy! Book lang. Dali na. Dito ni Bon? What? Ayaw niya ka magpahawak na malalaglag niya. Yeah! Again. Yung angas. Iya. Sige na, o saan? Oh, again. Sabay. Hindi na, Bon? Jesus. Oh, tatanong pa dyan, malaglag dyan. It's si Dylan. Good trip. Where's your water? Ay, grabe pagod. O, dyan lang. Sit down lang. Dami naman yung kagat. Saan ba to? Water, naman. Wow, ano yan? Food trip? Good trip. Dylan! Look at mama, oh. Nyam. Dylan, oh. Psst. What's this? Dylan, oh. Where's the doggy? Where's the dog? Pa. Yan, siya mo sipain, no. Sipain. Oy, don pakundo. Ay, sus, give mama. Ay, sus. Oo. O, ano na naman yung nakita mo? Ganyan ka lang. Uy, isa lang. Dog? Where's the dog? Where's the dog? Dog. Hello? Dog? Say hi to the dog, Dakina. Say hi to the dog. Hello, doggy.